APHLC kachesong kardom pajirlo, kardom. Neli tame sinjam pen neli se ve-o-edet, lapen ningje ta un-e, o ningjeji pu ta neli apor ta thanghudun ingtungde pusi neli mathalo. Si aphrangsi pini labangso amei along neli kachoro kapajir kangtung thu abang lahenlo. Ba 83 houses BJP pen chenglok, mate songve independent pen APHLC kachesong along nangkepangtang dunji aphan alanglitum kengkam nangchejordun apot, alanglitum aphan kechengsi neli alanglitum aphan ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Lapen isi ning karong abang ke lahenlo, Bortholso aklam along pini ilitum longri asar pen chenglok, bortimen lapen saru sareng atum tame labangso amei along ilitum along alanglitum tame pherere pin pen labangso kachesong along kengkam nangchejordunlo, alanglitum aphan tame ilitum choro bonai, kardom pajir nang alanglitum aphan tame. Lasi pini arni ilitum along labangso kachesong along kopi apotsi pini rat atum nangkachetordun aret ma, lake ilitum kadokave ta chini phong. Ilitum aphan nangkejapon abang ilitum asar J I Kathar sir, inut thekser, reser, lapen alangli inut IAS officer. Alangli inut phedung officer, lapen alangli kachini pame abang pu. Labangso chini pensi ilitum pini APHLC along ilitum nangkachepa-okdun hai lapen kengkam nangkachejordun hai. Kali ma karang? Neli amat tame labangso asong along nangkeklemdun, nangkedamdun kangtung lake ilitum asar J I Kathar si emek nangkepaphrang ponsi neli laso ateng pensi ladak klem pon. Lasi kadokave rat teman tame neli ning thelo, non kevangjilang apor ahut tame ilitum ansose kapangtangji aphan abangke kadokave ta ning chirui velo pusi neli ning theponlo. Athema ilitum kadokave ta chinilo, labangso BJP National Party atum abangke ilitum aphan ethan paklardaklo non penta. Non penta ethan paklardaklo abangke lahenlo, India adet lake Hindu Rashtra adet kadeclare-ji aphan derdelo abangke thandak. Pini hetjong social media along tame ilitum theklonglo, inut India along kethedung Prime Minister of India alangli amatsi inut asadhu reng-ang jam aphan tame kachardom tame ilitum theklonglo. Mathatha. Inut thedung India along a Prime Minister si Hindu adhorom aphan kapatheji pu aphansi labangke kapaklang chotlo. Pini arni ilitum reng-ang jang nane ilitum kachepaklang theklong pulo tangte lake itum aphan aphu heno pusi itum pu-ik kadi. Kali ma karang de? Sita bang Hindu Rashtra mate Hindu adet kapangtangji aphan sadhu areng-ang jang tame Prime Minister of India pensi detpi aphan bang pini paklang-etlo. Lasi labangso chedondun thekthe, chekroidun thekthe. Karbi atum ta methang adhormo do, Karbi atum ta methang aculture do, Karbi atum ta methang aniti do. Labang jongsi chipuji pulo tangte, ilitum BJP aphan kaparem pen anpar ke ilitum tovar theklongle. Lahelo. Lasi rong asar pen chenglok, rong along kethe keding atum pen chenglok, church elder atum pen chenglok, posarok atum pen chenglok, kadokave tame ilitum nangbar nangpo. Pherere pin pen nangbar nangpo. Jongsi ilitum me edet jongsi kacheraiji pulo tangte, jongsi ilitum labangso Sixth Schedule jongsi ilitum kacheraidunji ajakong chelong nanglang pulo tangte, ilitum kadokave ta ilitum nangbar hai nangpo. Chokli kadi. Pini arni ilitum thekdam longlo kedamtang apor ahut. Ilitum langdamlo pulo tangte, ilitum asar J I Kathar ilitum aphan kedamtang apor ilitum aphan nangthan ponlo, nangpare ponlo, laso ateng pen ilitum bor-idunlo ilitum pini arni an. One man army pu ilitum asar aphan kipu pen, pini ilitum asar J I Kathar along lakh lakh army alangli long doya tang. Di, lasi ilitum kehaiji aphan tame ilitum derdelo. Agari le ador sodak sita, akong telong jongsi puncture laplo tangte ale avelo ke de. Lasi ilitum asar agari Scorpio ke, akong telong ta mesen, kong longbompo lapen ta kong longji athai ta ledam vekpo lahenlo. He. Pini arni ilitum kaprek kaprek aparty ilitum amen hotengan nangnelo. Alanglitum aparty akong telong pini puncture esi koirui si ilitum theklong. Kali ma? Kali ilitum APHLC atum gari humsa humsa tame, pini tame ilitum kong longbom si klembom lang. Ha Chinthong arong atok tame ilitum kong longdamlo. Ha Borpung Tarapung tame ilitum ledamlo. Ha Nilip Lumbajong tame ilitum ingtang muchot si ilitum theklong. De, lasi non kevangji lang apor, chihek apor tame, ilitum nanghu hekpin nangpo, lapen non kevangji, labangso MP election ahut abangke, kaprek atumon kelangno kevangji aphan nangbor-iji, labangke, ilitum APHLC along kedobom atum aphan nangkethakdunji. APHLC along non kapangtangbom atum aphan kosonsi nangkephridunji, labangsi ilitum kachiri ning kenangsotlo. Jongsi ilitum aphan nangkephriji atum aphan, ilitum aphan nangkethakdunji atum aphan, ilitum jongsi panungkuk amat emethang asai kacheklem jongsi ingtontedetlo pulo tangte, ilitum asar J I Kathar MP election ke haivekpo lake, ilitum pini ta ang thekpon nangdak. Pini dak Rongkhang constituency under the leadership of Jonathan Ingti Kathar, alangliphan choro nangji, lapen ilitum ladak Rongkhang constituency along kachirap kachotodun kasongja, pini labangso amei kapachun thek, alanglitum aphan kadokave aphan choro nangji, lapen nanglitum chinilo, Longbi Teron akehai, alangli songve alongsi do, independent along pi kedamtang chepate ponlo, sitame, alangli songve pen karjapdun ke lake, BJP aphan aning dokde, lapen BJP parem nangji pusi karjapdun, pini arni, alangli along keklem kedam atum an APHLC along nangchepa-okdunsi, alangli methang tame, ilitum along nangkacherapdunji aphansi nangkarjapdun. Lasi choro nang. Lasi, ansose keklem me kedam meji aphan, ilitum asar kejapon along ilitum pangtangdun nang, lasi nelihin pen, apor ong-enpon avelo, Rongkhang asor pangtang nang, J I Kathar asar pahai nang, la-an jai si neli kadokave an tame, lam kejai tangpon koklo, kardom.